Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along Matijong niphai 22 arni West Karbi Anglong Labour Union atum pen Bimol Ronghang ari akeng kaheno dak abangphu aphan kerap kapajirpon along pherangke atum kahumridun. Pirthe non apor monit hijan angbong kachinghon kajinso pu aphai abang jumpik hangjanglo. Non apor lake kedo abang aling, kethek abang aling si chelangchot chinghonchot pule pudamdeta henone. Bonta West Karbi Anglong Labour Union asong atum kaiketa Karbi akhei aphan karjap thipsi doji pu akemang kedo ajok akeng dam thekthe karkum pen lokloksi along along ahithi kachorung kachorekdun Bimol Ronghang aphan kajinso pen West Karbi Anglong Labour Union atum pen Bimol Ronghang aphan Matijong niphai 22 arni Karbi muffler, Karbi jamborong, jacket, longpen lapen tangka asapso kerap kapajirpon. Bimol Ronghang aphan pherangke atum pen karju ahut kaningjepon labangso kerap kelong ke neli ning arongpiklo pusi chethanpon lapen West Karbi Anglong Labour Union 1 asong atum helo nangkerap cheng puta Bimol Ronghang chethanponthu. Lapen West Karbi Anglong Labour Union atum pen lason kerap long ke ning chingsampik an puta West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manap Kramsa pen chethanpon. Laso along West Karbi Anglong Labour Union Central Vice President Deepa Anjali Amsi, District President Kabon Ingtipi lapen Area Secretary Janta Phangcho cherapet pensi kerappi pajirpon. Nanglimen kopu ikni? Nangmen he? Pini nangliphan he, Labour Union atum pen nangliphan lason kerap nangkipi apot nangning arong ma? Arongpik ma? Aphrang nangliphan lason ta komatne nangkerap abang lason dolo ma? Avela. Ave. Alanglitum chotlang ma lason nangkerap ke? Nangliphan pipi si nangpipon ne? Choi. Choi ta lo di. Pake jarong, pen, choi kar-om, nahai lo di. Poisa. Nangli tame nangliphan nangpidun lo di. Lasi nangning arong lo ma? Arong. Arong lo di. Nangliphan mane lason nangkerap abang dolo ma? Ave. Avelang ma? Ave. Ante alanglitum along tum ha nangrap cheng di. Lasi alanglitum nangli rong nalo? Borko. Borko. Ta nelitum pini ladak Dongkamukam ahavar along nelitum la Labour Union pen, nelitum la Central Committee, lapen ke la District Committee, lapen la Area Committee, nelitum pini labangso ilitum akorte mate labangso keklem chodam thekthe abangphu aphan pini nelitum chetong longlo. Amatsi nelitum abang alangliphan kerap asap seta nelitum pajirdunlo. Athe nelitum la Labour Union pen aron long ateng pensi nelitum pini alangliphan chetong long amatsi nelitum choi chepakvet sitame alangliphan nelitum eson toni sitame nelitum alangliphan kerap lo. Athe nelitum abang ke Labour Union pen aron along kedo ateng pensi nelitum la jangreng mate la keklem thekthe chodam thekthe atum aphan abang ke nelitum Labour Union atum sitame chelang pon-i laso a-right abang do, aron do, lasi ilitum la keklem chodam thekthe atum aphan non don alangli abang ke karkum pen lok si kedamlo, ilitum ason kemesen ason kalidet, apotsi keklem chodam thekthe apotsi nelitum la pini abang ke masap sovet sitame nelitum akerap pilo, lasi alangli aphan nelitum sitame arjulo, alangli ahem abang ke Borkok pusi pulo, lasi alangliphan amen. Amen abang ke nelitum ta mane arju tong ne dalo. Bimor. Oh, Bimor pusi pu, lasi Bimor Ronghang. Lasi nelitum lapen alangli sitame akopai keme jok pini chetong lok amatsi nelitum alangliphan pajir longlo. Labour Union pen sitame nonsi nelitum chengpon bomlang, ningkan 2023 ningkan si kedeng, lasi halaso pensi non pini abang ke nelitum vangbom vangbom pensi lason ta nelitum kamatha pon ateng pensi pini alangliphan nelitum pajir longlo. Lasi nelitum abang ke ladak West Karbi Anglong la Dongkamukam along nelitum laso alangliphan kerap kipi ahut la media akorte atum sitame nangchetongdun thek apot alanglitum aphan ta chorolo, lasi lason apor abangke ilitum chetongverve seta isi akopai kemesi alanglitum pen chetongsi pini abang labangso asai abang itum denglonglo. Lasi labangso si ilitum la Karbi Anglong along media atum sitame lason ilitum mesen sen pen ke ilitum cherap chiri abangke akenangsot pusi nelitum mathaponlo. Lapen ilitum kadokave atum sitame korte media keklem along pu abang atum sitame lason abang ilitum rong atok an sitame laso pahum konane konane adim ke ilitum lapuson tok tahai. Lasi lahai ta ilitum isi akopai me abangke ilitum pini chetong denglong rapetlo. Lasi choro parlo alangli akohai atum aphan sitame.